Tili pano ndi pamaliro. Amene wamwalira sindikumudziwa si m'bale wanga, nkhope zonse nzachilendo, koma ndangokhota kuti nzalirire moyo wanga. Maluza andizinga, munthu une maluza andipanikiza, andifinya andika kukona, akamalira anamfedwa pano. Ndi mwayi wanga olira nawo opanda ofusidwa. Alandirodi ati tikumane madzulo ano. Wakatapira ndangosemphana naye pang'onong'ono, buluku ndilong'ambika, usowa yosoketsera. Ndenduti ndangokhota pamaliro pano. Omwalirayo sinkumudziwa, anthu ali pano sinawaonepo, ndangokhota kuti ndzalirire wopanda ofusidwa. Maluza andifinya, andipanikiza andika kukona andichapa. Ndine kapolo amayinda abambo ndivomereze, kape mu dziko langa obwera osavota akudyerera, ati akudutsitsa mbale ya chipepeso. Ine ndiye oyenera upepesedwayo. 1994 mpaka lero kumavota kuvotera chibwana, ati ndiponya chipepeso. Ndiwo zatha dzulo, madzi adula dzana, magetsi ndesindingakambe, zikapepeso kufa oti wapuma kale ndechani chimenecho ishi. Ndangokhota pamaliro pano, kaya nda mwana wamkulu sindikudziwa. Ndangokhota kuti nsalirire moyo wanga, zaka zupita palibe cha nzeru ndiuchita ndi moyo wanga. Maluza andika kukona, andichuna andikonza ndathodwa. Panopa pakuoneka ngati sitidyapo. Maliro ake ndamaluzi ngati ine ndemwe, mene ambira zolengeza kumphika kuli chuu. Anamalira alira nthawi yanji zomwe ndabwerera kuli zi. Kuluyuso ati sankapemphera malirowa sayimbira ishi, olo nsima olo. Ine zundivuta koma malemu waso anali panja penipeni zinkawacheza akapume ishi. Ndili pano mpamaliro. Eni maliro sinkuwadziwa. Ndangokhota kudzalirira moyo wanga. Munthu une maluza andigwira ntchito, anding'amba nthiti anding'ambira zovala. Ndune namo ndatsala waumphawi. Ndi pambali pangapa pali anyamata awiri, ati angobwera kumene kuchokera ku Joni. Ndakumakambira ana nchiyankhulo cha ku Joniko mooneka mwamwano nkumaseka, ati kunjani wena, ingcebe ngcaba ngcete ishi, ati hayikhona manje, ungcuti ungcaba mpanje koma gayezi. Ena otanthauzira ati pampanje sipadzatheka, ayi hamba khale mani, hamba khale wena, kapume kandala iwe ukadziko kati midala toba za mphawi ndalama ishi. Anyamata ati palamulitsa awa, mabwana ndi madona ndili pano mpamaliro. Amene watisiya sindikumudziwa si m'bale wanga, ndangokhota kudzalirira moyo wanga. Maluza andipana, andifinya andiyika pachete, ndine kapolo wopanda kanthu ishi. Pambalipa napo pali akulu ena avala chibuluku chachikulu, nawo ati limodzi ndi akulu ali kumanzere kwawoko sakuwadziwa omwalirawa, angobwera kudzalirira moyo wawo. Maluza wakunga wachapa awayika kukona, moti akudabwa anamfedwa akuchedweranji kuyamba kulira kuti nafe tijoyine. Akamalira m'bale wawo ife tikulira tidzilira magesi oyakayaka, ulova ndi kukwera kwa zinthu ati. Akapusa anamfedwa tingoyambitsa tokha kulira asamatijayira akundinong'oneza. Panyasalandi moyo kuwawa, ukunyung'unya ndala wachibuluku wanyangala kuno ishi. Ndi nthawi ya mfumu ati yankhule, kaya ayankhula bwanji asanadye khalani pompo ndikuwuzani. Tili pano pamaliro.